الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تزودوا فإن خير الزاد التقوى فقد فاز المتقون. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kehidupan kita diberkati di dunia dan di akhirat. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Nuzul Al-Quran. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, mimbar Jumat hari ini ingin mengajak sidang Jumat sekalian menghargai nikmat mukjizat agung Nabi Muhammad SAW, Al-Quran yang diturunkan dalam bulan yang mulia ini. Peristiwa penurunan Al-Quran yaitu nuzul secara sekaligus dari Luh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia berlaku pada 17 Ramadan. Seterusnya Al-Quran telah diturunkan secara berperingkat kepada Rasulullah SAW mengikut ketetapan dan perintah Allah dalam jangka masa lebih kurang 23 tahun di Mekah dan di Madinah. Al-Quran adalah sumber hidayah, rahmat, syifa, penawar dan pemberi penjelasan kepada manusia. Al-Quran juga dikenali sebagai An-Nur, yaitu cahaya yang menerangi, dan Al-Furqan, yaitu yang dapat membezakan di antara yang hak dan batil. Dengan segala keistimewaan yang ada pada Al-Quran, semestinya semua umat Islam dapat menghayati dan mengamalkan ajaran Al-Quran sepenuhnya. Jemaah Jumaat yang dikasihi Allah, Al-Quran bukan sekadar dibaca dan dihafaz sahaja, bahkan lebih penting adalah menginsafi maqasid atau tujuan ia diturunkan. Di dalamnya penuh dengan berbagai panduan dan falsafah kehidupan yang tinggi nilainya yang merangkumi semua aspek kemanfaatannya. Sesuai dengan firman Allah Ta'ala pada surah Sad ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Sadaqallahul azim. Maksudnya Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad. Kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar. Syekh Sya'rawi rahimahullah ketika mentafsirkan ayat di atas penguraian makna kalimah yaitu mubarak, yaitu benda yang sedikit tetapi manfaat dan kebaikannya jauh lebih apa yang digambarkan. Seumpama orang yang bergaji sedikit tetapi kehidupan keluarganya mencukupi, segala perbelanjaannya dihalakan kepada perkara yang bermanfaat dan berfaedah, seakan hidup sebagai orang kaya. Maksud Al-Quran Mubarak ialah ayat-ayatnya mempunyai keberkatan dari sudut hukum zahir, di mana ia menterbiahkan jiwa untuk hidup dengan istiqamah. Hakikatnya istiqamah tidak memberi beban walaupun sedikit, dan yang membebankan manusia ialah penyelewengan. Karena itu sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, sesungguhnya orang mukmin makan dengan perut yang satu dan orang kafir makan dengan 7 perut. Seterusnya Syekh Sya'rawi mentafsirkan maksud
Tadabbur ayat-ayatnya ialah bukan melihat secara luaran, tetapi memerhatikan kandungan ayat dengan berfikir dan memandang jauh serta melihat kepada kesudahan. Jemaah-jemaah yang dimuliakan, malangnya ramai orang Islam yang mensia-siakan Al-Quran seperti mana yang dinyatakan oleh Imam Abu Hayyan Al-Andalusi tentang kerusakan yang banyak terjadi di saat ini. Banyak manusia tidak tunduk dan patuh pada Al-Quran. Banyak manusia yang bahkan tidak bergetar saat Al-Quran dibacakan. Boleh jadi hal itu karena banyak hati manusia yang sudah mengeras, bahkan lebih keras dari batu. Tak sedikit pun terpengaruh oleh bacaan Al-Quran, apalagi tergerak untuk mengamalkan isinya dan menerapkan hukum-hukumnya. Padahal setiap tahun nuzul Al-Quran diperingati. Bahkan setiap hari mungkin Al-Quran sering dibaca ataupun diperdengarkan. Jika demikian keadaannya, Allah Subhanahu wa ta'ala sungguh telah mengingatkan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am 'ala qulubin aqfaluha. Shadaqallahul azim. Maksudnya, setelah diterangkan yang demikian, maka adakah mereka sengaja tidak berusaha memahami serta memikirkan isi Al-Quran, atau telah ada di atas hati mereka kunci penutup, yaitu yang menghalangnya daripada menerima ajaran Al-Quran? Maksud pada ayat ini menurut Imam Az-Zamaghandi, apakah mereka tidak mendengarkan Al-Quran, tidak mengambil pelajaran dari Al-Quran, dan tidak memikirkan apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan dalam Al-Quran berupa janji dan ancaman serta banyaknya keajaiban di dalamnya, sehingga dengan itu mereka faham bahawa Al-Quran benar-benar dari sisi Allah, ataukah hati mereka telah tertutup? As-Samarghandi Bar Al-Ulum, marilah kita jadikan Al-Quran sesuai dengan fitrah dan matlamat penurunannya kepada semua makhluk, seperti mana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-An'am ayat 155. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, Al-Quran itu adalah kitab yang kami turunkan yang diberkati. Karena itu ikutilah kitab tersebut dan bertakwalah agar kalian diberi rahmat. Jemaah Jumaat yang diberkati Allah, jangan kita menjadi sebahagian besar orang yang mendapat kutukan serta dilaknat oleh Al-Quran jika salah ketika membacanya. Namun beberapa ramaikah yang benar-benar takut dilaknat oleh Allah kerana meninggalkan Quran sepenuhnya ataupun sebahagian daripadanya. Imam Ibnu Katsir menjelaskan maksud meninggalkan Quran itu seperti berikut. Yang pertama, tidak membaca Al-Quran dan tidak mahu mendengarkannya. Yang kedua, tidak beriman dengan ajaran Al-Quran. Yang ketiga, tidak mengkaji dan memahami Al-Quran. Yang keempat, tidak membenarkan isi kandungan Al-Quran. Yang kelima, tidak mengamalkan ajaran Al-Quran. Yang keenam, tidak meninggalkan larangannya. Dan yang ketujuh, serta berpaling daripada Al-Quran kepada yang lain. Maka di bulan Ramadan inilah mimbar sekali lagi mengajak jemaah sekalian agar dapat mengambil peluang yang terbaik bagi kita untuk mengelakkan diri agar tidak tergolong dalam kalangan orang, yaitu mereka yang meninggalkan Al-Quran. Bacalah, katamlah, pahami dan hayatilah isi kandungan Al-Quran jika kita benar-benar beriman, bertakwa serta cintakan Al-Quran. Firman Allah menerusi surah Al-Waqiah ayat 77 dan 71. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun tanzilun min rabbil alamin afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Shadaqallahul azim. Maksudnya bahawa sesungguhnya yang dibacakan kepada kamu itu ialah Al-Quran yang mulia,
yang sentiasa memberi ajaran dan pimpinan, yang tersimpan dalam kitab yang cukup terpelihara, yang tidak disentuh melainkan oleh makhluk-makhluk yang diakui bersih suci. Al-Quran itu diturunkan dari Allah, yaitu Tuhan sekalian alam. Patutkah kamu, wahai golongan yang kufur ingkar, bersikap sambilewa terhadap keterangan-keterangan Al-Quran ini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa a'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah wassakinah wassihata daimatan ala malikina, ke bawah dulu yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung, wa fahamatir ra'isil a'la, Tuhan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah, wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma ta'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldan muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dan kesejahteraan dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal ladzim yazkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.